Kayıttayız. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi şu an derede, Kirazlı Deresi miydi ismi? Evet. Babam öyle söylüyordu. Derede yürüyüş yapıyoruz. Abim, annem, babam ve Ender'le birlikte. Karadağ Yaylası eteklerindeyiz. Öyle değil mi? Evet. Burası. Çok güzel, su çok soğuk. Şansımıza da Karadeniz ama hava çok güzel, güneşli. Böyle dereden yürüyoruz. Yukarıdan indik, fındık bahçelerinin içerisinden derenin içerisine yürüyoruz. Az ileride derede yüzeceğiz. Kahve içeceğiz. Sonra tekrar geri döneceğiz. Ama çok güzel bir şey. Safari gibi aynı. Harika, muhteşem. Öyle işte sizlerle paylaşmak istedim. Dikkat et. Çok taşlık olduğu için denge biraz zor ama güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım, ara ara çekmeye çalışırım. Go go. Go go. Bu akşam da düğüne gidiyoruz. Ender'in teyzesinin oğlunun düğünü var. Düğün öncesi böyle bir yürüyüş yapalım dedik. Zaten Karadeniz'de az kalıyoruz. Uzak. O yüzden her anı değerlendirelim diye düşündük. Bu sebeple dolu dolu yaşıyoruz. Anı yaşıyoruz. Hadi gidelim. Gel sen de. Geliyorum. Dereye geldik. Ender atlıyor. Haydi. Çok güzel, bakar mısınız? Harika. Şöyle ormanın içerisinde ve dere. Nasıl hayatım, güzel mi? Six, five, four, three, two, one. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Dereden yukarı çıkıyoruz. Ben ne yapıyorum? Fındık bahçesindeyiz Enderlerin. Böyle düşen fındıklardan topluyorum. Dallarda da var. Tadı çok güzel.
taze taze. Bakın şurada da var hemen. Fındık topluyorum biraz ve yiyerek eve doğru çıkıyorum. Burası bildiğiniz fındık bahçesi yani. Tabi arada mandalina ağacı var, üzüm var ama fındık ağırlıkta bir bahçe. Çok güzel. Dere de şu aşağıda kaldı. Fındık, dere, fındık ağacı. Gerçekten çok güzel bir ortam. Toplaya toplaya, yiye yiye eve doğru çıkıyorum. Biraz yokuş. Tabii ki de enerjimi ala ala çıkıyorum. Çok güzel. Harika. Bu da mandalina. Mandalin. Biz mandalin diyoruz. Mandalina diyenler de var. Tabii ki. Bilemiyorum. Bakın şuradan da eve çıkılıyor. Ay, dur göremiyorsunuz. Şuradan. Şu ev. Şöyle. Ama bu değil ev. Bir saniye. Yanlış yere geldik. Şuradan çıkıyoruz eve. Hemen size göstereyim. Evet bakın şurası da ev. Şurası da ev. Buralarda fındık ağaçları, fındıklar. Çok güzel. Herkese merhaba. Şu an Aşiyan'dayız. Ender'in teyzesinin oğlunun düğününe geldik. Şimdi konvoy da geldi. Gördüğünüz gibi şöyle düğün şurada olacak. Her zaman söylediğim gibi ara ara çekmeye çalışırım. Görüşmek üzere. Gel direkt gel. Geldim ablacığım. Bana
elimde bir çift. Oy maşallah, maşallah, nazar değmez inşallah. Dileriz bunu. Evet, Ender'le abi baba bitirdiler şömineyi. Babam yakıyor efendim. Allah hayırlı eylesin. Amin. İnşallah iyi günlerde çoluk çocuğumuzla, Amin. torunlarımızla. Hadi alkış. Aa dışarıda geliyor bak. Görüyor Daha musun? dur. Bak bacağı ısındı mı nasıl çekiyor görüyor musun? Uf. Yavrum be. Ya. Tamam. Biliyoruz bu işi biz ya. Ay çok Çak. Dur. Herkese merhaba. Şu anda Trabzon Havalimanı iç hatlardayım. 2. katta bir yere oturdum. Bir şeyler yiyeceğim, bir şeyler içeceğim. Uçağıma da yaklaşık 1 saat 20 dakika var. Biraz erken bıraktılar beni ama olsun, bir şeyler yememe fırsat oldu. Çünkü onlar Yomra'ya devam edeceklerdi. Teşekkürler. Bu yüzden buradayım. Çocuklarıma kavuşmaya çok az bir süre kaldı. Çok mutluyum. Annemi özledim. En çok Şapşi'yi, yani en çok demeyeyim de yani Şapşi'yi özledim. Kobe'yi, Hera'yı hepsini çok özledim. Dönüyorum. Biraz vuruğum. Burayı da çok seviyorum. Buradan ayrılmak istemedim. İyi, güzel bir yolculuk olsun. Her zaman söylediğim gibi ara ara çekmeye çalışırım. Bay bay. Evime doğru gidiyorum. Çok mutluyum. Uçağımız burada. Trabzon, hoşça kal. Şöyle göstereyim. Görüşmek üzere. Bye bye.
buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Annem ve Gülşah beni almaya gelmişler. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl geçti? Çok güzeldi, çok hızlı geldik. Haftaya da sen bizi bugün uğurlayacaksın. Ay ya. Sen yani. Hadi bakalım. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Evdeyiz. Hepsi dışarı çıktılar. Özlemişler. Ben de onları çok özledim. Çocuklarım. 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 Kızlar. Oğlum. Oğlum. Annem. Annesi. Küçük oğlum. Evimdeyim. Çok mutluyum. Hera. Hera. Fuz. Kobe bu halinde. Ay şapşıyım atlamaya başladı. İnanmıyorum. Kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra yeni yüklenen videoların haberini almak, bildirimlerini almak istiyorsanız şuradaki zile tıklamayı ve tıkladıktan sonra bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder kutucuğunu işaretleyip kaydetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.